Ишиашоу ицо аефир ала шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳуааԥсыра ргәы иҭыхо, гәыҵхас ирымоу азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарраҿы проблемақәас иҟоу. Абарҭ роуп ҳара ҳдырраҭараҿы ҳаззааҭгыло. Зегьы ижәдыруеит иаҳхысыз аӡынразы авирус чымазара ҳуааԥсыра заҟа иаргәамҵыз. Убри азы зегь реиҳа ауаа зыдҵало ҭыԥқәаны иҟан аԥҭекақәа. Уажәы ааԥынра ҳҭалеит, ашықәс аамҭақәа реиҭасымҭаз ирацәоуп ицәырҵуа ачымазарақәа. Ажәакала, уахатәи ҳтема рызкуп ахәшәқәа рыхәқәа. Ҳастудиахьы иааҳаԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, Жәлар реизараҿы агәабзиарахьчареи аџьеи асоциалтә хьчареи рзы аилакы аиҳабы Аполлон Гәыргәлиа, агәабзиарахьчара аминистрра аҟны афармациа аҟәша аиҳабы Ахра Аџьба, Леон иорден занашьоу Надиа Ашәԥҳа. Надиа иахьа дааҳаԥхьеит аахәаҩцәа рзинқәа зыхьчо лаҳасабала. Ахәшәқәа ауаҩы иԥсҭазааразы ихымԥадатәиу тауаруп. Урҭ рыхәқәа ахьхалаз ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит, уи еилкаауп, ауалафахәи атәанчахәи аныҳаракым аамҭазы ауаа рҭахрақәеи рылшарақәеи еиқәшәом. Аекспертцәа ишазгәарҭаз ала, ҳазҭоу ашықәсазы Урыстәыла ахәшәқәа рыхә 20% рыла еиҳахеит. Ҳара ҳҟны ус еиԥш аҭҵаарақәа ҳәа акагьы мҩаԥгам. Убри намаданы, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы сшәазҵаар сҭахуп. Ҳтәылаҿы ахәшәқәа рыхәԥса хылаԥшра азҭода? Шамиль Омар-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Аҳәынҭқарратә агхарақәа са сакәхап аҭак ҟазҵо. Иара ахаҭа, нас, иара ахә ҳалацәажәозар, ара зҵаара, ну, хәыҷык, нас, иаартуп зхысҳәаауа, аус ахьадулаша рацәоуп. Иахьа, иашаны иаартны иаҳҳәап, ҳҳәынҭқарра ари ахәшә иаарго, ахә дара, нас, изҭиуа фирмақәа, компаниақәа ишырҭаху ирҭиуеит, ҳара ҳнапы алаӡам, иалакәӡам, избанзар ари имариам усуп, иаҭахуп уи аҽазыҟаҵара. Ҳара иҳамаӡам алабораториа, ҳара иҳамаӡам ара база ахәшә ҭзыжьуа, хәшәык абра Аԥсны иҭыҵӡом. Абри нас аҩны иахьыҟарҵо, абри аԥсуа ахәшә ҳәа ҳзышьҭоу ада, ара иҭрыжьуа хәшәык аҟаӡам. База ҳамаӡам ара, ишыжәдыруа еиԥш. Иааргоит. Убри уажәы абри ача, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ача ирӡуа, ирҭиуа, ишырҭаху аҭира азин рымаӡам, уа нас ҽҳәарак аҭаны, нас хәык аҭаны, убыс ирҭиуеит, аха ахәшә аҿы абри иахьынӡа ииашоу, иҳалшо, иҳалымшо, уи макьана абри иахьа ҳалацәажәаргьы сҭахуп, избанзар аҳәынҭқарра иахьа анапы алакӡам ара, ари иаазгақәоу иара ахә злааихәаз ала, амҩа аԥара, ахарџь иҟаиҵо, абри зегьы еидҳәалан, нас ари аналог иршәу ани, ари зегьы еидҳәаланы, абри уантәи ицәырҵуеит ахә. Шаҟа рҭаху ацырҵоит, иаша ҳәа 100 мааҭк ацырҵома, 1000 мааҭ ацырҵома. Иахьа аҭагылазаашьа абасоуп, аха уи иахьа, уи аамҭала. Агәра шәсыргоит, есымша рацәа аамҭа абас иҟалаӡом. Ҳҳәынҭқарра нас знык-ҩынтә бара агәабзиарахьчара аминистр Анзор Зурун-иԥа, лассы-ласс ҳаивагылоит, абри ԥшьымз аус еицаҳуеит, ҳалацәажәахьеит, игәы иҭоу рацәоуп. Иахьа нас астудиаҿы иара дзақәымшәеит, Москваҟа дцеит, уи мышкы зны нас шәааиԥхьап, шәеицәажәап, иара игәҭакқәа шәаиҳәап, даара убри аганахьала даара дазҿлымҳауп, аусура даҿуп. Ажәакала, ахәԥсатә политика ахәшәқәа рганахьала ҳтәылаҿы иҟаӡам, насгьы абыржәы Иаҳҳәап, иҟоуп хәшәқәак, сара хаҭала иаасхәаз, ашалфеи адацқәа захьӡу, уи ҩымзҟа раԥхьа 40 мааҭ иаԥсан, уажәы 145 мааҭ иаԥсоуп. Нас иаҳҳәап, ахәшәқәа, гәахәшәоума, егьырҭ ахәшәқәагьы, џьарак аԥҭекақәак рҟын 150 иаԥсоуп, егьирахь 200 мааҭ, рыхәқәа зынӡа еиҟараӡам, даара еиԥшӡам. Абри нас, иара ус аԥҭекақәа русура ҳалацәажәозар, аекономика аминистрра иаҵанакуеит, иахьынӡаздыруа ала, абри 2007 шықәса рзы аԥҭекақәа Фармациа ҳәа иҟарҵаз абри аҳәынҭқарратә наплакы, уи иаҵанакуеит. Аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа роуп уажәы нас аекономика аминистрра. Аха нас уажәы аекономика аминистрра иаҵанакуазар, убарҭ аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рыхәқәагьы, рҟны ирҭиуа ахәшәқәа рыхәқәагьы нас рҳәаақәҵара алымшаӡоу? Иалшоит, иагьыҟалоит. Ари убыс иҟалеит, иахьа абыржәраанӡа иҟаз ҳәа, ҳәарада, иахьа ҳара нас аҳәынҭқарра ҳахагылоуп, нас амаҵ азаҳуеит, апроблемақәа зегьы иаан ҳхы иҭаԥеит, ҳәарада, аха ари уаанӡа иаԥҵаз, уаанӡа иҟаҵаз усуп, мышкы ҩымшала ари узаанкылом, абыржәы аӡәы иҳәан еиԥш, ҳҟама ҭҳәаны ҳарылагьежьыр, шәыда ҳаанхоит. Иахьа убри ибҳәаз ахәшә, бара бхы иабылхо, абри шалфеи злоу, иара иага ахә иацлазаргьы, бара иаахәаны бхы иабырхәоит. Уигьы ҟамлар, нас иҳаԥсыхәои? Ари абра аццакра ахьаҭахым зҵаароуп. Агәра шәсыргоит, уи азҵаара ҳазҿлымҳауп, инҳагӡоит уи аҵыхәанӡа. Ахәшәқәа ҳтәыла ралагалара азҵаарагьы насшәа сазыхынҳәуеит, ишәысҭар сҭахуп, аха уаанӡа еиҭа даҽа зҵаарак шәысҭоит, ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу, шәызегьы шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Уажә иаҳҳәап, Урыстәыла иҟоуп ФАС захьӡу аиҿкаара, абри амонополиа иаҿагылоу афедералтә маҵзура. Уи амонополиа ахылаԥшра анаҭоит. Ҳара ҳҟны уи аҩыза амаҵзура ыҟаӡам. Шәгәы ишԥаанаго, иахәҭаӡами убас еиԥш иҟоу амаҵзура аиҿкаара? Абри, иаҳҳәап, аԥҭекақәа русура, хықәкыла ахәшәқәа рыхәоуп ҳазлацәажәо, иара убригьы налаҵаны хылаԥшра азҭо. Ари аԥҭекақәа русура, нас, ҳара ари асовет ҳәынҭқарра еилаҳаанӡатәи асистема уи жәдыруеит. Иахьа даҽа системак аҿы ҳааины ҳааҭагылт, ари аџьармыкьа система ҳәа иҟоу. Аха зегь акоуп, аҳәынҭқарратә структура ыҟан, ари Аԥснытәи афармациа ҳәа иҟоу, Абхаз фармациа, уи иара изку афункциа, аус ииашаҵәҟьаны инанагӡо алшара амаӡам, са излазбо ала. Иара иаҵанакуаз аԥҭекақәа рсистема, аптечная сеть ҳәа иҟақәаз, раион цыԥхьаӡа иҟан аԥҭекақәа. Иахьа иара акы заҵәык ақалақь аҿы иҟоу уброуп, аара ҟатәуп, са уи, нас, амц сҳәом, Абхаз фармациа иара ахаҭа заҵәык акоуп иҟоу, араионқәа рҿы аимадара аманы, иара ахатәы филиалқәа анкьа ишыҟаз еиԥш ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Иԥхасҭахеит абри 20 шықәса рыҩныҵҟала еимаданы иҟаз абри асистема. Досу урҭ афилиалқәа дара рнапаҿы иаарган, иахагылаз ауаа иҿырхит. Рхатәы ԥҭекақәаны иҟарҵеит, Аԥснытәи афармациа госкомпаниа ҳәа иҟаз иаҿыцт. Са излаздыруа ала, усоуп ишыҟоу. Иахьа аԥҭекак, фармациа акы амацара ақалақь аҿы иҟоуп, араионқәа рҿы иара афилиалқәа ыҟаӡам. Иахьа араион аҿы иҟоу, ақыҭаҿы иҟоу, абра Аҟәа дааны, абри Аԥснытәи афармациаҿы иҟоу аԥҭека заҵәык аҿы убраҟа иааихәартә еиԥш, уи аҭагылазаашьа дарманшәалаӡом. Убри аҟынтәи са излазбо ала, абри иҟаз ажәытәтәи асистема, нас уажәы иаазхәаз иааихәеит урҭ абазақәа рхатәы аԥҭекақәа рахь иҟарҵеит, аха зегь акоуп, раион цыԥхьаӡа еиҭашьақәыргылатәуп урҭ аԥҭекақәа, уи аимадара еиҭашьақәыргылан иҟаҵатәуп. Избанда, ахатәы аԥҭекақәа рацәаӡаны, акоммерциатә аԥҭекақәа, аҳәынҭқарра иатәым аԥҭекақәа иахьа Аԥсны ирацәоуп. шәара агәабзиарахьчара министрра роуп, алицензиагьы рызҭо урҭ рацәоуп. Абарҭ, нас, абри Аԥснытәи афармациеи абарҭ ахатәы аԥҭекақәеи дара-дара конкуренциа ҳәа, аисара аҟынӡа инеины ахә лаҟәхарц азыҳәаны аисара ҟалароуп, аԥсҭазаарала аисара ҟалароуп. Ари аџьармыкьа системаҿы уи еицызароуп дара. Убри аҟынтәи ари Аԥснытәи афармациа иҳамоу уи аҳәынҭқарра иатәызар, аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ацхыраара ауазар, аԥара иара иҭаны, иахьҭрыжьуа азауад афабрика аҟынтәи иааганы, иахьҭрыжьуа аҟынтәи иҳахәмариоуп, ҳәарас иаҭахуи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи инапаҟынтәи иаухәо, нас убриоуп ахә ацлара зегь ҟазҵо. Абри Аԥсны афармациа ҳәа иҟоу убри аганахьала аҭакԥхықәра иара иадҵатәуп, иагьадзароуп. Нас ауп аконкуренциа ҟаланы, ахәқәагьы ишьақәгыланы, амцхә имыԥо иҟазҵо. Насгьы иара ахәаахәҭраҿгьы иамоуп иара ахатә закәанқәа. Нас, ҳәарас иаҭахуи, ахәшә ахьҭрыжьуа ҳара Урыстәылантәиуп ишааҳго, Урыстәылантәи арахь иҭаргалаанӡа уаҟа нас, уаҟатәи ахәи ара ианҭаргала ахәи, уи, нас, иҭазгало, иаазго ахә изтәоит ирацәаны. Уигьы азмырхакәа, нас, хәыҷык иара ахә инацҵаны иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа иумҭар, абанкрот ихьуеит. Ажәакала, аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рхыԥхьаӡара иацҵатәуп. Аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рхыԥхьаӡара иацҵатәуп, раионцыԥхьаӡа иҟаҵатәуп. Шәара шәгәаанагара ҳазыӡырҩыр ҳҭахуп. Ара аԥхьа ҳазлацәажәоз зегьы иахьатәи ҳаиқәшәара зызку абри ахә ашьҭыҵра, сара сызлахәаԥшуала, ахә ашьҭыҵра, убри ԥсыхәс иаҳҭари иаҳаӡбша, убри ҳалацәажәоит ҳәа темас ишьҭаҳхит. Нас зегьы ижәдыруеит, ахә ашьҭыҵра зыхҟьо Урыстәыла, ҳара ихынтәаҳауа ахәшәқәа, уа, нас, абри адоллар ашьҭыҵра иахҟьаны, рыхәқәа зегь шьҭыҵт. Уи ахәшә амацара акәӡам, зегь аспект торговли ахьыҟоу. Урыстәыла иҭрыжьуа акәымкәа, Урыстәыла иҭрыжьуагьы ахә шьҭыҵит. Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқарра аҟнытә иааганы Урыстәыла ирҭиуа урҭгьы рыхә шьҭыҵит изыдҳәалоу абри апроцессқәа. Егьырҭ атәым, шәажәа ԥысҟоит саҭамыз, аха атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны, жәпакы рҟны аасҭа Урыстәыла ахәшәқәа рыхәгьы еиҳауп. Нас уигьы ҳара ҳҟны анырра анаҭоит, хымԥада, ҳара ҳҭагылазаашьа. Нас Шәара ус излашәҳәо ала, абра ишәҳәон, абас, 40 мааҭ иаԥсан, уажәы 100 инареиҳаны иаԥсоуп ахәшәқәа ҳәа. Иҟоуп ахәшәқәа, зыда ԥсыхәа уаҩԥсы имам. Урҭ ахәшәқәа иара Урыстәыла адҵа ирыдыркылаз ала, ахә изырбалак еиԥш аҭира азин рымаӡам. Иара ҳара ихҳау Урыстәыла аҟнытәиоуми? Уи азин ахьрымам ҳаргьы иаҳзеиӷьхеит, избан акәзар ахә рзышьҭыхӡом. Ахә анырзышьҭымхо, ҳара убри рыхәала иаҳхәаратәы аҭагылазаашьа ҳауеит. Абри апроцессқәа, нас, абри мызкы ҩымз рыбжьарала ахә аҽеиҭанакит ирацәаны. Уи процентла уахәаԥшуазар, 20, 30% рыхәқәа шьҭыҵит. Уи ҳара, нас, аԥҭекақәа рҿы дара иргәаԥханы ишьҭырымхит. Уи изыхҟьо арагьы иалацәажәеит, ахә ашьҭыҵра Урыстәыла иахҟьангьы арагьы ишьҭыҵит. Нас шьоук ус рҳәоит, нас уи зегьы ҳауаажәлар рзы ицәгьахеит, зегьы аиаша уҳәозар, аԥҭекаҿы унеир, зыхә уаанӡагьы ицәгьаз иаҳагьы ицәгьахеит. Алшарақәа усҟан зегьы ирымам, ачымазаҩцәа рацәаны есқьынагь изжәо, иԥсахынӡаҭоу изжәо ахәшә ауаа рацәаны иҳамоуп Аԥсынтәыла. Уи нас хәыҷык инаскьаганы салацәажәап, ҳара ҳганахьала, аминистерство аганахьала иҟаҳҵо аус, уигьы салацәажәар сҭахуп, исҳәар исҭаху, ҳалацәажәап, уи, нас, абри проблема аныҟала абас, рыхәқәа ишьҭыҵуа ианыҟала, нас, ҳхада, аминистр хада даасыԥхьан, иҟаҳҵари азы, ишԥаҟаҳҵои, ҳаилацәажәап, убри ахә, нас, Урыстәыла ишьақәдыргылт ахә, нас убри инаҵарԥшны, ҳаргьы зыда ԥсыхәа ҳамам ахәшәқәа, убарҭ Россиа ааҟаҵаны зегьы, убарҭ Россиа абри уажәы иаҳҳәозар, нас уажәы аҳәынҭқарра аганахьалоуп уигьы зықәшьык ҳаргыло. Уи аминистерство аганахьала ҳа ҳаалаганы абас иаҳҭахуп ҳәа ҳгәаанагара аҳаиҳабыра ашҟа иҳашьҭоит. Нас урҭгьы ахәаԥшуеит, нас ари уи абизнес ашҟа ахы дырхеит уажәы афармациа зегьы. Уаанӡа изыҟаз еиԥш, Алмасхан ижәдыруеит, аптечное управление ҳәа иҟан, иҟан асистема, аҳәынҭқар исистема, нас уи асистема зегьы уажәы иҟаҵаран иҟоу зегьы алшара усҟара иамаӡам. Ус анакәха, ажәлар ацхыраара рҭахуп, ацхыраара рҭахуп, хәшәыла еиқәыршәатәуп. 98 аптека ираҳҭеит алицензиа аусуратәы Аԥсны аҵыхәаҿы. Нас уа, нас, еиҳараӡак ихырацәоу Аҟәа, 50 инреиҳаны, нас егьырҭ араионқәагьы, раион цыԥхьаӡа аптекақәа ыҟоуп. Убри азҵаара сҭир сҭахын, аха убра ҳнеиаанӡа иазгәашәҭаз, Ахра Иван-иԥа, иазгәашәҭаз абри шәыхшыҩҵак лымкаала сазааҭгылар сҭахуп. Урыстәыла рсиа шьақәдыргылеит март 1 азын, уи азакәанԥҵара аусура иалагеит, иахьынӡаздыруала, абри аԥсҭазааразы, агәабзиаразы зегь раасҭа ихымԥадатәиу ахәшәқәа, урҭ 600 хкы рҟынӡа иҟоуп. Убри шәаргьы аус адаҳулоит шәҳәеит. Убри рсиа шьақәыргыланы, нас ирыдкылан, абри азакәан аусура ианбалаго? Изалшома убри аамҭа мгакәа хара, нас уажә ҳара ҳазлацәажәо ауааԥсыра ринтересқәа рыхьчара ҳҽазаҳамшәои, ауааԥсыра рҭахрақәа рами ҳзызхәыцуа, убри азакәан, нас ирласны аамҭа мгакәа аусура изалшома, аусура убри ауп исҳәарц сҭаху. Еилыскааит, нас Урыстәыла азакәан ирыдыркылаз уи март мза азыҳәан ушьҭа абри фармациа аганахьала, аптекақәа рганахьала, аопт аганахьала, иара иҩныҵҟа ахәшә зҭиуа аганахьала убри шьақәдыргылеит ахә. Еиҳаны иуҭир зыҟамло. Зыҟалаӡом. Изыҟамло, убри ахә ишьақәдыргылаз, шьақәыргылоуп. Уи нас, иаҳҳәап, ҿырԥшыгас иугозар, препаратк амацара, уажә иаҳҳәап, анальгинума, баралгинума, иара анальгин акәзар, Урыстәыла аҩнуҵаҟа азауадқәа ирацәаны иҭрыжьуеит. Зауад цыԥхьаӡа дара рыхә иҟарҵо еиԥшымзаргьы ҟалоит. Иаҳҳәап, анальгин зауад. Уи еилкаауп, аха уи асиа иану ахәшәқәа рыхә ааныркылеит, рыхәԥса уаҳа еиҳамхәа ҟарҵеит. Убри ауп са сызлацәажәо, убри асиа шьақәзыргыло агәабзиарахьчара аминистрроуп, аха издызкыло аиҳабыра. Ара агәабзиарахьчара аминистр ахаҭарнак шәтәоуп, аиҳабыра рхаҭарнак, убри иалшома ирласны аҟаҵара ҳәоуп. Ну, иҳалҳаршароуп, уажәы Анзор Назрун-иԥа дыҟоуп Урыстәыла, ишысҳәаз еиԥш, уа зҵаарас уажәы иқәиргыло абри аурыстәыла уаҩра змоу, апаспорт змоу, нас имаҷӡам ара, аха абри астраховка рҳәоит, амедикатә страховка, убри аус далацәажәоит, абра убригьы роуртә, нас уи рыхәшәтәра азыҳәа даара иҳаманшәалахоит. Убри нас мышқәак уа дыҟоуп, данааилак, убри азҵаара ҳалацәажәахьеит, иаразнак абри абас иҟасҵоит ҳәа иҳарццакуеит иахьынӡаҳалшо. Ара нас, Надиа, шәара саҭамза ааԥхьара шәаҳҭеит, шәаргьы нас абри апроблема алацәажәара шәхы алашәырхәыр сҭахын. Нас иахьа уахьынаҵыслак шьаҿа цыԥхьаӡа аптекақәа ыҟоуп. Абра Турбаза аҩны санындәылҵлак, Турбаза ацентр аҿы сааиаанӡа хԥа-ԥшьба аптека сырхысуеит. Иаҭахума абри аҟара аптека рацәа рхыԥхьаӡара Аҟәа? Иаҭахӡами абри аҳәынҭқарра ахылаԥшра? Алицензиа анроуҭа, уахылаԥшра акәӡами ани аналог иршәо, аҳәынҭқарра иаларгало адагьы аус шԥаруеи, азин рымоума, ишахәҭоу аус руама, ишахәҭоу ахәшәқәа закәанда рыла, абри азакәан еилазго акыр ҟарҵома, абри ахылаԥшра аӡәыр иеиҭоума? Абри русушьа ахылаԥшра. Русушьа. Ҟасҵоит, абри баша исымҳәаӡеит, абри аԥхьа хықәкыс, абри азҵаара, ахәшә азҵаараҿы, аминистр ҿыц, Анзор ҿыц аԥшьымза аус ҳуеит. Убри аԥхьатә хықәкы зҵаарас иҟаиҵаз абри алабораториа. Убри аныҟала, убри мариоуп. Избанзар, иахьа аԥҭека шәыҩнала, даара иԥшӡоуп. Ҿыц абри аҩбатәи ақалақьтә аҽахәышәтәра аҿаԥхьа иаадыртыз. Уи еилаҳартә иҟоуп, иԥшӡаӡа, уаҳа нас сҭахым, нас алекар ҳәа иахьӡуп. Егьырҭ аԥҭекақәа зехьынџьара цқьароуп, иԥшӡоуп, алашара ыҟоуп, иара иԥшӡаӡа игылоуп, аха иара аҩныҵҟа иагәылоу ахәшә иара закәу ҳаздырӡом. Баша акы абри аӡәы ақьырмыт хны, абри атараканқәа зшәуа, ари хәаҷа-маҷа ҳәа иҭиуа, убыс џьара акы ҟаҵаны баша иаҳԥырхагам, аха иаҳахәам ак ҟаҵангьы иаарышьҭуа, излаилаҳкаауа алабораториа аҭахуп. Убри аныҟалалак, убысҟан сара агәра шәсыргоит, ԥыҭҩык аԥҭекақәа рхала русура иаанхоит. Иуадаҩума убри алабораториа? Иуадаҩуп, избанзар ахә ҳаракуп, ахә ҳаракуп, насгьы иара зегьы ҟазҵо уаа роуп, асистема уи имариаӡам. Иашаны, Асҭана, агәра шәга, ари зныкала абри аԥара сымоуп, иаасхәеит, иаазгеит ҳәа ас имариаӡам. Аҭҵаарагьы аҭахуп, избанзар ҳара абри нас иааганы абри ҿыцуп ҳәа абра шаҟантә иҳахьхьеи абри аҽрыхәшәтәраҿы, абри МРТ бжьысит, КТ бжьысит, знык арентген ани ари иааргеит, уаҳа нас сҭахым, иара ҿыцуп. Аха аусушьа нас убра исхароу сыздырам, аӡәы ихарасҵаӡом, аха акы бжьысит, ҽакы бжьысит, абри, убри ҟамларц азыҳәан иҭҵааны, азҵаара ишәаны, изаны убыс иҟаҵатәуп. Аамҭа аҭахуп. Абри макьана ари ԥшьымза азымхозар ҟалап, хәыҷык еиҭа аамҭа ишәҭ, аминистр абра ацхыраацәа имоуп, еидгыланы иҟарымҵозаргьы шәбап. Абри нас ахәқәа ҳрылацәажәоит, зҵаарак. Ари ахыԥхьаӡара аԥҭека иахьа абра иҳәон Алмысхан-иԥа, ҿыц асистема ҳҭагылоуп. Анкьа акоммунист аамҭа аныҟаз, абра иҟалароуп, абра иҟамлароуп, акоммунистцәа ирыӡбон. Уи идыруа, изеилымкаауа, уи аԥш анеиҭаҳҳаша рыӡбон, абри, нас, аҭагалара аамҭа дара ирыӡбон, убри, убри ҳәа. Убыс иҟан асистема, иахьа ус иҟаӡам. Иахьа ауаҩԥсы, иара дфармацевтзар, аҵара имазар, абизнес иҭахызар, лицензиа ахәаны, ахәаны ҳәа нас иганы, иаҭаху зегь ҟаҵаны, адәқьан ргыланы, иаахәаны иҭира азин имоуп. Мап, изыҟауҵозеи ҳәа ҳара иаҳҳәар ҟалаӡом. Аха ахылаԥшра аҭахӡами? 80 ахьыҟоу, 180 азыҟалаӡом, избанзар аӡәы дмыҩнал, ахылаԥшра шԥаҭаху? Ахылаԥшра ҟамлар уи аҳәара. Даҽа зҵаарак Алабораториа ада ахылаԥшра лыцәшәада. Даҽа зҵаарак сымоуп. Уи ахәшә ахаҭабзиара азыҳәан хымԥада алабораториа ҳҭахуп, уи ҳәарада. Аха ахәқәа ирыдҳәаланоуп, нас, иахьа ҳазлацәажәо ахәшәқәа рыхәоуп. Сгәы, нас, самжьозар, абри 90-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазшәа азакәан ҭыжьын, аценообразование. Ахьӡ хәыҷык сацәшәашьозар ауеит, аха абри ахәқәа ирыдҳәалоу закәанк ыҟоуп. Аха 95 шықәса рзы. Аиеи, уи азакәан уаҳа аус ауртә еиԥш уаҳа акагьы амоуӡеит, ацхыраагӡақәа амоуӡеит. Иахьатәи аиҳабыра шәахь азҵаара сымоуп. Абри азакәан шәгәы ишԥаҭоу, шәазыхынҳәуама, аус ауртә иҟашәҵома? Избан акәзар, ахәшәқәа рымацара ракәӡам. Аџьармыкьаҿы иахьа унеир ашә, иаҳбац ашә, иахьа 300 иаԥсоуп, уаҵәы 500 иаԥсоуп, уаҵәы ашьҭахь 800 иаԥсоуп. Иҟазар акәӡами ҭуан? Нас, абра, абри уеиҵамхан, уҭахызар уеиҵаха, аха абри уеиҳамхароуп ҳәа. Абри аус адулара аганахьала шәгәаанагара саҳар сҭахуп сара. Азиа сышәҭар, аҭак шәысҭо зегьы акоуп, ахәшә ҳҳәоит, аха ашә ахь аџьармыкьахь ҳамгар ҟалом, абри Уи зегьы еицрыҳәоит. Аиеи, аиеи, иашоуп, зегьы иашоуп. Аԥсҭазаара азыҳәан. Аиеи. Абри 85 рзы ирыдыркылаз аԥҟарала уа ишыҟаз ача, абри автобус, троллеибус, абри ахәқәа хамларц, абылтәы, ну, убыс нас атоварқәак уа ахәшәқәа алаӡамызт. Аха абра гәаҟра сҳәо, нас уи усоуп, ԥсҭазаара иатәоуп, аҳәынҭқарра, абри ахирург бзиа скальпельк да ус излаизымуа, абас аҳәынҭқарра рхы иархәаны, азакәанқәа рхы иархәаноуп аус зларуа. Абри ачиновник нас дтәаны ихы иҭиҳәааны ишысҭаху ҟалашьа амаӡам. Ҳара иҳамаӡам ахәаахәҭразы азакәан. Убри аныҟалалак, убра ахәқәа, абри акәацума, шәума, убра ахәшәгьы иналаҵаны абри уаҳа зыда ԥсыхәа ҳамам. Ус ҳәап, атоварқәа абри афатә ирҭи уажәы акәаци, ашәи, ачипсқәеи, аконфети узеидкылома, мап. Убарҭ хәԥа-ԥшьба цыра, нас, афатә иаҳфаша, ма ахәшәқәа, нас, хәба еиҳауп уа, асиа хыԥхьаӡара ҟаҵаны, убри џьара шәа ишышәҳәо ҭуанк наҭаны, абри еиҳаны иҟалаӡом ҳәа, уи иахьа ҿҳәарак аҭаны, хышықәсоума, хәышықәса аҩныҵҟоума, ҳажәлар беиахаанӡа хәыҷык, рыбӷа еиҵырхаанӡа хәыҷык, дара ирыхәҭоу, ҳажәлар рыцҳа ирыхәҭаша апенсиа, абри ауалфлахәы илоу, убри макьана рсоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьхаанӡа аҳәынҭқарра ирыцхраароуп, аӡәгьы дымгәаароуп. Ари аекономикатә принципқәа шәырхәашьеит ани, мап, ари ус иҟаӡам ара, убри азыҳәан аекономика министраҿы уажәы ҿыц агәыԥ, иқәыԥшу аҷкәынцәа уажәы аус руеит, шәдыруеит, иара нас Ачба Ника дахагылоуп, аха еиҳа иқәыԥшу ивагылоуп аҷкәынцәа, убарҭ инициативала гәыԥк азаконқәа ирацәаӡаны, убра хәаахәҭразы азаконгьы иналаҵаны, аус адырулоит, нас адепутатцәа ирыдыркылар, убригьы усҟан ҳахылаԥшуеит. Азакәангьы нас ҳазыхынҳәуеит. Уажәы абра Надиа илҳәаз, раԥхьа илҳәаз ахшыҩҵак иацысҵар сҭахуп, абри аԥҭекақәа, Аԥсны иҟоу аԥҭекақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, нас ҳуааԥсыра усҟак ирацәаҩым, ирацәам. Ифеидоума убысҟак аԥҭекақәа Аԥсны аҟазаара, Ахра Иван-иԥа, шәаргьы иара убас, исԥырхагада убри ирацәоуп? Аполлон Алмысхан-иԥа. Аԥҭекақәа рырацәара уи ахәшәқәа рыхә иагнамырхозар иацнаҵаӡом. Убригьы конкуренциа тәуп. Аиеи, уи еицәажәан иҟарҵозар, уи гәаҭатәуп. Нас уи ахылаԥшра аҭахуп, ҳәарас иҭаху, аконтроль ҳәа иҟоу, ирҭиуа, шырҭиуа, ишыҵәахуа, ахәшәқәа ишаарго, транспортировка, нас, амҩан ишаарго, егьиуа, иара ахаҭабзиара закәу, нас ҳазлацәажәоз ари ахимикатә лабораториа ҳәа ыҟоу, уи оборудование мацара ааугеит, нықәургылеит, помещение, ҭыԥ урхиеит ҳәа мацара уи егьазхаӡом. Уаҟа аспециалистцәа, аҟазацәа аҭахуп, ахимикцәа, аналитикцәа, урҭгьы аҭахуп, уи ирласны ашьақәыргылара ишаҳҭаху, уи 20 шықәса раахысгьы уи алацәажәара ҳаҿуп, иаҳзынамыгӡац макьана. Агьи даҽа нюанск ыҟоуп, абни Урыстәыла иҟарҵаз азакәан, уи ахәшәқәа ирызкны, нас, ҳәарас иҭахуи, ҳара Урыстәыла иҟарҵеит азакәан ҳәа иаразнак ҳара Урыстәыла ҳалаӡам, ҳара ҳхатәы закәанқәа ҳара иаԥаҳҵалароуп, ҳәарас иҭахуи, ҳхатә закәангьы убри аганахьала ҳаргьы иҳамазароуп, избанда, аурыс изакәан ыҟоуп, араҟа уара аилагара ҟауҵеит ҳәа аурыс изакәан ала уара дузкӡом. Убри азыҳәан аинициатива Аминздрав, Министерство агәабзиарахьчара рминистрра ахахьы иагароуп, аинициатива ҟанаҵароуп, убри иеиԥшу иашьашәало азакәан ҳаргьы иҳамазароуп. Убри сҳәарц сҭахын. Уи, нас, ҳаргьы, ԥхьан изысҳәоз еиԥш, абри асиа зыда ԥсыхәа ҳамам, нас, Урыстәыла ирыдыркылаз, зқьын ираҳаны, ахәшәқәа. Уи усҟан ҳа иаҳзыҟамҵозаргьы, даараӡа ихадоу аалхны, ахәшәқәа, ихадоу аалхны ауаҩԥсы ичымазаҩрақәа, нас, ҳара иҳамдыруеи, направлениес иҟоу зегьы, убарҭ ихадоу ахәшәқәа аалхны, ҳара, нас, еиқәыршәаны, аиҳабыра шәышҟа инаҳашьҭып, шәахәаԥш, уигьы нас аамҭа аҭахуп, са исҳәом, иахьа уаҵәы уи иаразнакала иҟаҳҵап ҳәа, уигьы аамҭа аҭахуп, ари ахә Урыстәыла ишьақәдыргылаз, нас ара ахә шыҟоу, уи нас хәыҷык еиԥшхаӡом, изеиԥшымхогьы шәасҳәоит, избан акәзар Урыстәылантәи ҳара иааҳгозар, абри аҭагалара амацарала Аԥсынтәыла атаможенные сборы, пошлина ҳәа иҟоу 2%, абри асумма, абри иаауго атовар ахә 2% иаразнакала аҳәынҭқарра иагоит иахьа. Иаразнакала хәымш рыбжьара иушәароуп, инаганы ируҭароуп, 2% аҳәынҭқарра уи, нас, апошлина сбор ус иҟоуп. Нас уи аамышьҭахь ахә ҳаразку, нас, ари ахәшә изубалакгьы иузаагаӡом Урыстәылантәи. Уигьы иара амаана амоуп. Амаана ҳазлацәажәо ахәшәқәа, нас, Азакәан ахь иузцәырымго, да? Мо, аҭира аҿы иногоит ҳәа уи картошкаӡам, помидорӡам, инаауго, изахәҭоу еиԥш, атранспорт еиқәшәазароуп, иамазароуп атемпература, ҳара еиқәыршәаны, убырҭ зегьы еиқәыршәаны иҟазароуп. Убригьы инаауго, нас, уигьы ахәк амоуп. Убырҭ инеицлак убри ҳаазхәыцны, убри, нас, џьара ҭыԥк аҿы иҟаларатәы, нас аус адаҳалоит, иҟаҳҵоит, нас иҟаҵатәуп усгьы, нас ҳажәлар рзоуп зегь зыҟаҳҵо, ҳажәлар ирыхәашоуп убри зегьы. Шәара убра, са свинаҭоуп, шәалацәажәеит абри ҳара ҳганахьала абри аԥҭекақәа зырацәахеи, аха абри агәаҭара, русушьа агәаҭара. Урҭгьы абри аԥҭекақәа ҳарҭ азин анраҳҭо, аԥхьа азин руҭаратәы еиқәшәазароуп дара. Ҳара ҳхала иҳамӡбӡбеит уи, уи аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәдыргылаз аправилақәак ыҟоуп. Убырҭ инрықәыршәаны даҵанакуазар, изыҟаҵозар убырҭ иаҳҭо атребованиақәа зегьы, убри инақәырԥшноуп алицензиагьы зиоуа. Нас уи аамышьҭахь аусура далагоит. Аусура даналагалак аамышьҭахь, аамҭак шықәсык аҵыхәала уаҩԥсы иҿгьы ҳнеиуеит. Лицензиа иаҳамҭеи, лицензиа аниаҳҭа аамышьҭахь, уи уаҳа иара ишҟа ҳамнеиуа ҳәа иҟаӡам. Ҳа ҳшәымбозаргьы, ҳара ҳнеиуеит уахь иара ишҟа. Иусушьа. Ари алицензиа аниаҳҭо иус шыҟоу, ишиуша иаҳәаны, иаҭаху адокументқәа иҭаны, Минздрав. Иаҳҳәап, абри аԥҭекатә киоскқәагьы русушьа аҟын авбақәа ыҟаӡами, иаҳҳәап, убри аԥҭекатә киоск аҿын иҟоума алшара ахәшә ишахәҭоу аҵәахра? Убырҭгьы рхыԥхьаӡара рацәами, иахәҭаӡами, ма урҭ, иаахжәаны исҳәозаргьы, раркра? Аиеи, ишәҳәаз аԥҭекатә киоск, нас ҳара алицензиа ауаҩԥсы ианиоу, аиеи, ишаны иҟоуп, акиоск ыҟоуп, пункт ыҟоуп, аԥҭека ыҟоуп. Уи ари шәа нас зегьы аԥҭека ҳәа инырҵоит, аха уи дара рлицензиа аашьҭыхны, иара приложение мне лицензиа иаду уахәаԥшыр, ирҭо, иара иҟало, иҟамло иануп. Рецептла ирҭиуа ахәшә акиоск ирҭир ҟалаӡом. Убри хылаԥшра амоума ишахәҭоу? Ишԥамам хылаԥшра? Уи ҳара ҳаннеиуа зегь деизыҵәахӡом. Уи уалаганы, ари ҳарҭ иаразнакала иахьа ҳнеиуеит ҳәа арҭ иаҳәан акәӡам ҳазнеиуа. Еиҭа абри ҳазлацәажәо азҵаара сеиҭазыхынҳәыхуеит. Убарҭ аԥҭекақәа, иаҳҳәап, абарҭ ахатәқәа рацәоуп, шаҟа ирацәоу иаҳагьы еиӷьуп шәҳәеит, аконкуренциа ҟалар агьырха. Иҟамлаӡоу абас абарҭ ахатәы аԥҭекақәа змоу аԥшәмацәа ааицәажәан, ахә ацырҵар. Убри. 10 аԥҭекак аанхар, 10-ҩык еицәажәоит. Еилыбакаауеит. 80-ҩык ҟалар, изеилыбакааӡом. Убри азыҳәан уи иаҳа еиӷьуп. Шәыҟоума, 80-ҩык акака аадыртит ҳәа, 10-ҩык ԥшьба-хәба аадыртыр амуа? Ну, зегьы акоуп, нас, 10 сҳәеит, уи 10-ҵәҟьа азхаӡом, Аԥсны хәыҷык иаҳа ирацәоуп, аха анцәа ириҭаат, ари хәаахәҭроуп, анцәа ириҭаат, аха ажәлар ирыхәароуп. Дасу иҟаиҵо ауаҩԥсы ишабалак аԥара сырҳауеит ҳәа акәӡам, ажәлар ирыхәароуп, иаргьы аԥара ирҳароуп. Сара даҽа зҵаарак сымоуп. Еилкаауп, нас, хымз-ԥшьымз рыла ҿыц иааиз аиҳабыра азҵаарақәа рацәаӡаны ицәырҵуеит. Ҳара ҳҿын ирмариан аиҳабы данаҳбалак, ҳазҵаарақәа зегьы арахь ицәырҵуеит. Зегьы еилаҳкаар ҳҭахуп, зегьы иаразнак иҟалар ҳҭахуп, аха уигь шалымҵуагьы еилкаауп, аха зегь дара абыржәы Аполлон Алмысхан-иԥа ииҳәоз, Абхаз фармациа хәыҷык сазыхынҳәыр сҭахуп. Абхаз фармациа иахьа иахьынӡаздыруа, нас, убри алоуп аинвалидцәа ахәшәқәа шроуагьы. Уи аԥҭека заҵәык ауп иамоу. Нет, уи аԥҭека заҵәык акоуп, аха урҭ ахымхәацәа рзыҳәан араион цыԥхьаӡа. Уи акәӡам сара, инвалидцәа рызҵаара акәӡам уажәы. Сара абри аԥҭека ауп сызлацәажәо. Аԥҭека ауп ирымоу. Ну, ԥаса система ыҟан, асистема бгеит, иҟаӡам. Аха аҳәынҭқарра напаҵаҟа иҟазар Абхаз фармациа? Наҟ-наҟ, нас, иахьа ԥшьымш, ԥшьымз ишнеиуа, ԥшьымш ишнеиуеит, аха абри азҵаара ҳалацәажәо ҳаналага, убри еиԥш алшара цәырыжәгар ҟамлари, Абхаз фармациа ацхыраара аҭаны, убри системак азыҟаҵаны, раион цыԥхьаӡа Гагра акәыз акы, Гәдоуҭа акы, Очамчыра акы, Тҟәарчал акы, Гал акы, иаҭаххар акы, абас акака рыдамхаргьы, системак ааҟаҵаны, абри Абхазфармациа именно иаҵанакуа аҳәынҭқарра ҳасабала, нас, ишышәҳәаз еиԥш, ишахәҭоу ахәшә ааргозар, аԥҭекақәа рахь абас акы акәымкәаны, система хәыҷык аҟаҵара абри алшара. Уи атәы Аполлон Алмысхан-иԥагьы шәалацәажәеит. Аиеи, аха, нас абри нацҵан саргьы абра зҵаарак сҭир сҭахуп, абри аекономика министрра изаҵанакуеи, иара агәабзиарахьчара аминистрра анапаҵаҟа ииасыр еиӷьӡами? Уи иара ишыздыруа еиԥш, Абхазфармациа адагьы егьырҭ агәабзиарахьчара хазы апрограммақәа ыҟоуп, дара рхала иааргогьы ыҟазар ҟалап, егьырҭ ҷыдала абри афирмақәа, аԥҭекақәа, зхатә аԥҭекақәа змоу дара рхала иааргоит ишыздыруа. Шәара мацара шәакәӡам, ус ами? Изыҟарҵаз са сгәаныла, абри нас есымша ҳҭыӡшәа абри еицәажәаны еибырымхьаа, џьара нас ажәлар рԥырхага шыҟамлаат ҳәа, абри бизнес ҳасабала аҳәынҭқарратә наплакы аҵаны аекономика иадырҳәалт, избанзар ахәшәгьы ари атауаруп, иуҭиуа, иааухәо аԥара злаурҳаша. Убри уа иадырҳәалеит иааганы агәабзиарахьчарахь ирҭиит, избанзар иара агәабзиарахьчара иара ахаҭа дахагылар, ари акоррупциа схема даара иазааигәахоит. Убри иазхәыцзар ҟалап. Ҳара уажәы, нас, аминистр, абри агәабзиарахьчара аминистр ҳәа издыруам, идуқәа, нас, ҳаицәажәахьеит. Хәыҷык убри аганахь ахәыцрақәак ҳамоуп. Уи, нас, макьана ҳара, нас, аҭҵаара ҳаҿуп. Нас џьара алҵшәақәа ҳбап, алҵшәақәа, усгьы. Нас, аиеи. Ижәдыруазааит, абри Абхазфармациа анышәҳәа, абри аинвалидцәа шәгәалашәыршәеит. Абри, нас, аҳәынҭқарра, нас, амаҵура ҳанахагыла, ианҳадаҳкыла, 6 миллионк иаҳан, нас, ариаша абри афонд, инвалидцәа рфонд ауал рықәын. Ус иҟалеит афармациа. Уи ауал анрықәу даргьы ахәшә злаархәаша аԥара анырмоулак, иаарго ахәшә рымаӡам, ирырҭаӡом. Уаагьы агәамҵрақәа ҟалеит, изыҟалеи, уажәы хәыҷык нас аԥара ауал шәара ани ари ҳалагеит. Нас 19 миллион еиҳан Урыстәыла абри аҽарыхәшәтәырқәа, убарҭ, ари ачымазцәа ахьцо, убрагьы амҩа акит, избанзар амал шәшәароуп ҳәа, нас иԥхашьаран, уигьы ҳаҿуп, хәыҷык уадаҩрақәак ыҟоуп, аха абри ҷыдала ахәшә аҭиразы иҟашәҵаз азҵаара, ара Анзор Назрон-иԥа, абри ақалақьқәа раамышьҭахьгьы ақыҭақәа рҿы ауаа нхоит, АФАПқәа, фельдшерско-акушерские пункты, анкьа иахьыҟаз, ақыҭа дуқәа рҿы, убырҭ шьақәҳаргылар, убри иадҳәаланы аԥҭека, абри ҷыдала абри арыхәшәашәак аманы, ани ари нас ахәшә, дара сыхәду, нас даҽак ҷыдала уи ҳаҟәыҵны, абри есымша ирҭаху рхы иарбара, ангина, еимҳәа, агәыхь, абри, убри зегьы убра инадҳәаланы убригьы убыс игәы иҭоуп иара. Убри ФАПқәа ааҳартыр, убырҭгьы ҟалоит, асистема ашьшьыҳәа еиҿкаахоит. Ахәшәқәа ҳанрылацәажәо, азҵаарақәа даара ирацәаӡаны ицәырҵуеит, урҭ зегьы уажәы аамҭагьы ҳазхаӡом, ҳаефир аамҭагьы цоит, арежиссиор адырра сиҭоит. Еиҭа зҵаарак сымоуп, амала иааркьаҿны. Абри Урыстәылантәи Аԥсны иаланагалоит ахәшәқәа. Иҟамлаӡои? Ну, еилкаауп иҟоу, ҳазхаҵаӡам, апроблемақәа, обиективтә проблемақәа шыҟоугьы еилкаауп, аха егьырҭ атәылақәа, иаҳҳәап, Ҭырқәтәылантәи ма Израильынтәи, сара иахьынӡаздыруа ала, Израильынтәигьы Аԥсныҟа ишиашоу атауар алаугалар ауеит. Хаҭабзиара ҳҳәозар, Урыстәылатәи ахәшәқәа иреицәаӡам иреиӷьымзар, ахәқәагьы иреиҳаӡам. Убыс мҩақәак азуԥшаар ҟамлаӡои, аиҳабыра иазырыԥшаар ҟамлаӡои? Ну, Аԥсныҟа атауар ааугозар, закәызаалакгьы, иара ма аконкуренциа ыҟазарц азыҳәан, Урыстәыла мацара акәымкәа. Ма Ԥсоунтәи иааугароуп, ма мрагыла рахьтәи Қырҭтәылантәи иааугароуп, уаҳа амҩа ҳамаӡам, ара излааҳгои ҳара? Убри аҟынтә иҟалоит. Насгьы ишыжәдыруа, ахәшәқәа иара Урыстәыла иҭрыжьуа иҟоуп, аха еиҳарак Урыстәыла иҭрыжьӡом ахәшә ӷәӷәақәа, ахәшә бзиақәа. Германиа, Бельгиа, Франциа, Испаниа, сыздырам џьара. Ижәдыруазааит, абра Китаинтәи иаахьеит, уаагьы ишыжәдыруа, афармакологиа, абри амедицина рганахьала даара иӷәӷәоуп. Кореантәи иҟоуп авариантқәа, нас уи абизнесменцәа, нас аҳәынҭқарратә инициативақәа, Абхазфармациагьы акы шәхәыцып, аха уи абизнесменцәа дара ихәыцны иагароуп, аха зегь раԥхьаӡа, Асҭанда, абра, абри алабораториа, иара ахәшә иааҳго, иара закәу ҳамыргылаанӡа ари азҵаарақәа аӡбара даара иуадаҩхоит. Хымԥада, ахәшә ахаҭабзиара зегь раԥхьаӡа иргыланы, Урыстәылантәи иаахәо акахьар, унеины иахьаухәаз мана уиқәмақарып, џьара акы уҳәап, суд дауҭап ани, аха Китай, Испаниа, Франциатәи иабалак ҳарҭар абра иҳазгәамҭо иааҳгар, ари ҳазхаҵаӡам, иабалак раҳҭаргьы иргоит ҳәа, абра нас иҳазгәамҭо, ахара здаҳҵо даҳмоур, уигьы шәарҭоуп, ари хәшәуп, ари чаӡам, ари еимааӡам, ари кьаҿӡам, ари ахәшәуп. Еиҭа даҽа зҵааракгьы абри ахәшәқәа аптекақәа ҳанрылацәажәо, абас абри аспектк сазааҭгылар сҭахуп. Ахәышәтәырҭақәа ирыднагало ачымазаҩцәа акырынтә игәарҭахьеит практикак шыҟоу. Дара зхәышәтәуа аҳақьымцәа арецепт анрырҭалак, ихықәкыла абри аптекаҿы инеины иаашәхә ҳәа ирабжьыргоит. Убри зыхҟьои? Ари ахатәы интересқәа ыҟоу, мамзаргьы егьырҭ аптекақәа рҟны контрафакттә тауар рҭиуеит ҳәоума иаанаго? Абри зыхҟьои? Иааркьаҿӡаны. Сгәаанагарала уи ахатәы аптекақәа роуп. Аексперт дуӡӡа илҳәааит лгәаанагарала. Иааркьаҿӡаны шәгәаанагарақәа. Иааркьаҿӡаны уи рхатәы аптекақәа рымоуп, убрахь идәықәырҵоуп. Уи ауп са сгәаанагара. Аҳақьым иаҵышьҭӡаны абрада уаҳа џьаргьы ибоуӡом ҳәа анбеиҳәа, агәра ганы быҟаз, уи аптека лара далахәуп. Ма илдыруеит абри ахәшә шыбзиоу, вот ҩ-варианткоуп ара, ма анс, ма арс. Иара абри ахәшәқәа рыхәԥсатә политика ҳаналацәажәо, даҽа хшыҩҵакыкгьы ҳазааҭгылар сҭахын, даҽа зҵааракгьы, нас, ишәҳәо аҭакгьы здыруазар ҟалап, аха егьа ус иҟазаргьы сшәазҵаауеит. Абри аптекақәа рхашәала ахыхь ироуа хылаԥшра ӡәыр иеиҭома? Иаҳҳәап, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟын, нас иӷәӷәаны зшьапы иқәгылоу аҳәынҭқаррақәа рҟын уи ашәахтә ақәырҵоит, хылаԥшра арҭоит. Абри сверхприбыль ҳәа изышьҭоу. Уи аптека аганахьала ахәшә зҭиуа учет дықәгылоуп аналогқәа ишәаратәы. Уи есышықәса иусумҭа гәарҭоит. Заҟа ҳаиааихәаз, заҟа ҳаиҭиз, убри иоуа априбыль, априбыль уи нас ицқьоу прибыль акәӡам. Уи уа иусуцәа ириҭо алафахәы ахихуеит, уа асвет ахихуеит, уи зегьы анахихлак, нас убри иаҵанакуа ицқьоу прибыль аҟынтәи аналог ишәоит. Аналог шьақәгылоуп, нас ҳҳәынҭқарраҿы ишьақәгылоуп. Абри зҵаарак уаҳҭар ҟалома? Ари. Маӡамзар абри, нас, абри, это, секретымзар, шаҟа ашәҭои абри ақьар, абри ахарџьқәа зегьы аахыхын абри, Уи ҳара ҭуан, ҭуан. Аптека аганахьала, ну, шәхы ала ижәбароуп. Минздрав. Уи сара аптека управление садҳәалаӡам. Са сахьыҟоу Минздрав ауп. Уи, нас, иаҳараӡак аптека управление иҟарҵо наценка, егьырҭ аптекақәа иҟарҵо наценка, сара сахьахәаԥшуа ала, нас ҳаргьы аинформациа ҳамоуп, заҟа ҟарҵо. Уа ишоуп группа-группала. Нас иҳазыхә зегьы ахәшә. Зыхә мариоу ахәшә. Зыхә, нас, 50, 100 мааҭк иреиҳам. Убырҭ зегьы хазы-хазы наценкақәа рымоуп. Иацырҵо. Иара убри аҩнуҵаҟа иаауԥхьаӡозар, 20-25 процент абри аптека ианиҭо убри аҿы икылсуеит. Абри бара ибхиабырхәо ахәшә шаҟа ацлеи? Сара хынтә-ԥшьынтә иацлеит ахәшәқәа, изныкымкәа хаҭала сара игәасҭахьеит хаҭала, иара нас ҳгәылацәа, ҳақәлацәа, ҳауацәа, ҳара зегьы ауааԥсыра ирҳәогьы ҳаҳауеит азыҳәаны, нас ауааԥсыра ргәамҵрақәа роуп уажә сара ара исҳәо, ринтересқәа роуп ҳазлацәажәо. Абри, нас, еиҭа исҳәарц исҭаху, иахьа уажәраанӡагьы Аполлон Алмысхан-иԥа агәабзиарахьчара азакәан Жәлар Реизараҟны ирыдрымкылаӡац, ари аус адырулоижьҭеи акыр ҵуеит, иҟалап абарҭ иаҳҳәо азҵаарақәа зегьы рыӡбара иаҳа маҷк имариахар, убри азакәан ыҟазҭгьы, ианбарыдыркыло абри азакәан? Насгьы иааркьаҿны ишәҳәа, насгьы иҟалеи изрыдрымкыло, ну, иаанызкыло? Иҟалеи изрыдрымкыло, уи азакәан 20 шықәса раахысгьы иаҿын, уажәы ҳара ҳанааи, дыргьы ирҿыцны ҳалагеит, аԥхьатәи иҟаз апроект иҳгәамԥхазт, уи ҳаҟәыҵны ҿыц апроект ҳалагеит, уи експертиза иахыжьтәхеит, нас азҿлымҳара змақәаз ауаа, аорганизациақәа, аспециалистцәа, аекспертцәа рахь иҳашьҭит, урҭгьы аҽԥныҳәа иарҭо, агәаанагарақәа ирымаз, алагалақәа иҟарҵоз, абарҭ зегьы-зегьы ҳхы иархәаны, иара аусуратә комиссиа иахьагьы адулара ҳаҿуп, уажәшьҭа шьақәцалоуп, хар амаӡам абри, уажәтәи асессиа акәымкәа, уажәшьҭантәи аҩбатәи асессиаҿы актәи аԥхьарала ҳадаҳкылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеиуеит. Сара исҭахуп абри ҳазлацәажәаз атема иааркьаҿны алкаа ҟаҳҵарц, ҳасасцәа, иааркьаҿны, нас шәызегьы шәгәаанагара шәҳәарц. Иҟаҵатәуи ахәшәқәа рыхә мхалаларц, хылаԥшрада, нас ауааԥсыра ирҭаху иаҳа ахә маҷны ахәшәқәа аархәарцоуп. Убри азыҳәаны, Шамиль Омар-иԥа, иааркьаҿны. Ну, ара иҳәеит Ахра Иоан-иԥа иаҭаху, абри есымша лассы-лассы ҳхы иаҳархәо сиа ааӡбаны, убра зегь раԥхьаӡа иргылан, зегь убри. Раԥхьаӡа 10% аума, 15% аума, абри нас, априбыль нас иара қьар ироуа еиҳамкәа иацырҵо азин рыҭаны, убри аҭира, абри ачаҿы ишыҟаҳҵо еиԥш, абри атранспорт, убри убыс, егьыс ахәшәқәа зегьы ас ҳалагар, ну, хәшәыда ҳаанхоит Аԥсны, згәаанагара басҳәо. Убри инадҳәаланы ауаа рпенсиақәа шьҭыхра, руалфлахәы, излаархәо аԥарагьы убри зегьы еидҳәаланы, избанзар абри мацара зҵаара ҳзыӡбаӡом. Абри еидҳәаланы убысҟан иаҳа имариахоит. Уи абри аҳәынҭқарратә компаниа Аԥснытәи афармациа иҳамоу, убри иадҵазар, убри алоуп аҳәынҭқарра аус ауртә еиԥш, алҵшәа ауртә ишыҟало убри ахәшәқәа рыхә аларҟәра. Убра иҟалоит аконкуренциа. Ахатәы аԥҭекақәа змоуи аҳәынҭқарратә аԥҭекеи, арҭ араҟа ауаршәа џьарак иаанаҳкылозар, арҭ ԥсыхәа рымаӡам, мыцхәы изхалаӡом. Уи аҳәынҭқарра ауп избзоуроу, Аԥснытәи афармациа ахаҿала. Шәара ирабжьыжәгои аиҳабыра, шәара шәгәаанагара? Сара абра сахьышәзыӡырҩуа сгәы иаанаго убри ауп, иаарласӡаны иҟаҵатәуп азакәан. Убри иахәҭоу аус азырушагьы амыругақәагьы нацҵаны, закәан ишахәҭоу ианыҟала, ҳақәныҟәартә ианыҟала, ахәқәагьы ахылаԥшра роуеит, ахәшәқәагьы ахылаԥшра роуеит, зегь рыла иаҳа азакәан уанықәныҟәо, уԥсҭазаарагьы иаҳа даҽакала иҟалоит. Иаҳа имариахоит. Апроблема алацәажәара иаҳа имариоуп, хымԥада, аӡбара аасҭа. Шәара? Нас ари апроблема, уажәы ара ҳастудиаҿы ҳазлацәажәоз апроблема даара ихадоуп. Нас уи ажәлар ргәы иҵхо проблемоуп азоуп ҳаргьы иахьа ҳзалацәажәо. Актәи нас иҟаҵатәу ҳәа иӡбатәу абри асиа шьақәыргыланы зда ԥсыхә ыҟам ахәшәқәа, убырҭ еиҿкааны, рыхә шьақәыргыланы, убри рыхә ари аҳәынҭқарра акомпаниа убри ала иҭиуа акәымкәа, зегьы рзы ирзеиԥшны. Уи актәи аҭыԥаҿ игылоуп. Уи аамышьҭахь, нас, иҟаҵатәуп, нас, закәанлоуп уигьы зегь зеиқәҳаршәо, егьырҭ иаанхаз ахәшәқәа рыхә наценка иҟоуҵар шаҟа ҟало, убригьы ӡбатәуп. Зыхә мариоу, нас, иацуҵар шаҟа ҟало, зыхә цәгьоу шаҟа ацуҵар ҟало, убри иныӡбхалакгьы, ари зда ԥсыхә ҳамам, уи шьақәҳаргылт ҳалгеит. Уи аамышьҭахь егьырҭ иаанхаз, нас, наценка ҳасабла уаҳа наценка ҟоумҵо, ауаҩԥсы иааихәаратәы дынчмазаҩхалакгьы аԥҭекаҿы днеи алшара иманы иааихәо дҟалоит. Срежиссиор еиҭа маҷк аамҭа сылҭоит, убри алшара схы иархәаны, еиҭа зҵаарак шәысҭар сҭахуп. Абри, нас, сара иахьынӡаздыруала, ахәышәтәырҭақәа рзы иарбан структурақәоу ахәшәқәа аазхәо? Хԥа ыҟоуп ҳҳәынҭқарраҿы: агәабзиарахьчара аминистрра, Аԥсны афармациа, нас дара ахәышәтәырҭақәа рхаҭақәа иаархәоит. Иаҳа еиӷьӡами абри, структурак иаанахәаларц ахәшәқәа, ахәышәтәырҭақәа нас ирзыршаларц? Убри са исҳәап, ишәҳәозар. Мап, сара агәаанагара сҳәоит, уи ҳалацәажәоит. Нас иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу убасоуп. Иахьа нас Урыстәылеи Аԥсынтәылеи реилазаашьа иадҳәаланы, абри ахәшәқәа рганахьала апрограммақәа иҳамоу рацәоуп. Апрограмма иахьа Аԥсны 600-ҩык инареиҳаны аинсулин зауа, ашьақар чымазара змоу, ашьақар чымазара, убри нас аинсулин иҟарымҵар зыда ԥсыхәа змам ауааԥсыра убри зегьы Ҳминздрав, аганахьала убри рырҭоит, раҳҭоит. Аиеи. Убри раҳҭоит. Уи аамышьҭахь абри ачымазаҩцәа, агәычымазаҩра захьоу змоу акардиологиа абра нас центрк, абри больница, городской больница абри аҩнуҵаҟа иҳамоу, убра ишьҭоу программа ҳасабала нас уа 3 миллионк, 4 миллионк ирзынаԥшны, убра ишьҭоу дара инхынӡашьҭоу ахәшә убра ироуа иҟоуп. Хәыда-ԥсада. Хәыда-ԥсада. Уи акардиологиа аганахьала. Нас уи аамышьҭахь исҳәар исҭаху, ахәыҷқәа ииз шықәсыла, 16 шықәсынӡа абри аполиклиникақәа рҿы инеиуа ахәыҷқәа, уажә иаҳҳәап, иахьа дычмазаҩхеит, днеит, убырҭгьы ахәшә раҳҭоит. Нас уи ҳаақәгьежьны, уи акәымкәа, иҵегьгьы абри ачымазаҩра, кьып ачымазаҩра змоу, нас ихьаазыртәо ахәшәқәа. Ихьаазыртәо ахәшәқәа, убригьы ахә хәыда-ԥсыда зегьы ишахәҭоу еиԥш ироуеит. Уи ҳара ҳапрограмма, ҳминистерство апрограмма иадҳәаламкәа иҟоу. Убри ҭҵаарада ироуама? Убри аганахьалагьы агәынамӡарақәа анцәырҵуа акәу? Ишԥармоу, зегьы ироуеит. Нас ҳара ҳаҩнуҵаҟа апрограмма иҟоу акәымкәа, фонд медстрахования ала иҟоу ахәшәқәа раахәрагь ыҟоуп. Уи нас онкологиа иадҳәало, онкологиа абри ахимиа ахәшәтәырҭа аныҟарҵо, убри иадҳәало ахәшәқәа линиақәа ыҟоуп, убри асиа ҟаҵаны ахәшәқәа, уи нас жәлар, кабинет министров аҩнуҵаҟала ишьақәыргыланы, убри асиа иаҵанакуаз зегьы ахәшәқәа умалаҳ ироуеит. Уи азҵаара илҭиз, лымкаала иаазгода, убри Аԥсныҟа иҭазгалода убарҭ ахәшәқәа? Иахьатәи аамҭазы нас ҳара Минздрав аҩнуҵаҟала конкурс ҳасабла иҟаҳҵеит. Аптека управлениоума, егьырҭ иахьа Аԥсны аҩнуҵаҟа ахәшәқәа аазго роума, Урыстәыла акомпаниақәа роума, убри аконкурс рхәы аладырхәуеит. Аконкурс мҩаԥаҳгоит, уа акомиссиа ҟалоит, акомиссиа аҩнуҵаҟа, Иалахәыда уи акомиссиа? Акомиссиа иалахәхоит иара Аминздрав аҩнуҵаҟа иҟоу, нас, аминистр уи председательхоит, изамцәа, нас, афармациа аганахьала, управление аганахьала аиҿкаара ҳаҿуп. Убри аконкурс ҳасабла имҩаԥаҳгар, иаҳа аекономиа ҳара ҳаԥсынра иаҳа иоуеит. Избан акәзар, аӡәы иаҳҭарц зегьы инаганы, уи нас ихә шыҟоу, иахьа акала иҟоуп, уаҵәы акала иҟоуп, ҳзышьақәыргылаӡом. Ҳара еибыҭаны абри ҳҭахуп ҳәа анаҳаӡбалакгьы, иахьа иӡбангьы иҳамоуп, уажәы нас аконкурс ҟаларгьы ыҟоуп, зегьы ирылаҳәоуп уи. Иӡбаны иҳамоу зегьы ааизаҳгоит, абри иара абри перечень иҟаҳҵаз ала ихәқәа ҳаиҭоит. Рызегьы иаазышьҭыз иоума, иара убри зыхә аазышьҭыз, уигьы ҳааиԥхьоит. Убри дызтәоу зегьы, акомиссиа зтәоу иаарԥшны, абри абас ила иаҳзааигоит, абри абас ила иаҳзааигоит, убри ааиҿаԥшны, еилкаауп, еиӷьу алхны еилкаауп иаҳбоит. Аицлабра, ишәнарбоит, иаазгаша еиӷьу. Аԥснытәи афармациа уи аконкурс аҿы аиааира зымгеит, иалахьынҵахо ишԥаҟало усҟан? Ҳәынҭқарратә компаниоуп. Усҟан ишԥаҟало уи аструктура? Нас уи ҳазхәыцроуп. Иаҳҭаху еилаҳкаароуп уаԥхьа. Ҳара иаҳҭаху ахә маҷны, иара бзианы, зегь рыла аекономиа ҟаҵаны иааҳго, или ҳахәамԥшӡакәа аҳәынҭқарра компаниоуп ҳәа инаганы иаҳҭо. Иахьатәи аҳәынҭқарра компаниа Минздрав иадҳәалаӡом, зегьы ижәдыруеит нас. Уи, аиеи, Минздрав иадҳәалаӡам, убри иадҳәалаз Абхаз фармациа, уи иаҳа имариахон, нас иара Абхаз фармациа аконкурс ҟанаҵон. Даур Алмасхан-иԥа, сазҵаар, сгәаныла, абри Абхаз фармациа зеиҿкааз, абри ахәшә аазго усҟан иҟаӡамызт, иԥхьатәы иаарго, иаарымгошәа ани ари, убри аҳәынҭқарратә наплакы еиҿыркаан иааргарц азыҳәан. Абыржәы атендерқәа ҟалар, анаплакы абри абхаз фармациа аҭаххаӡом. Аҳәынҭқарра аконтроль, ахылаԥшра, убри афункциақәа анапаҿы иаанагоит, убыс еиҳа имариахоит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаамҭа нҵәоит, ҳара иахьа, нас, ишыжәбо еиԥш, ҳҽазаҳшәеит азҵаара алацәажәара. Еилкаауп, нас, уи аӡбара ҳара хықәкыс ишҳамамыз, уи апроблема зыӡбаша, изыхәҭоу амаҵзурақәа ыҟоуп. Абра даҽакы сазааҭгылар сҭахуп, ҳазлацәажәоз атема, нас, шәара ишыжәбаз еиԥш, лакәк сгәаланаршәеит, абри афырхаҵа гәылшьап ахы анхиҵәалак, даҽакы аауан. Убас зҵаарак ануӡбалак, ара уи аҭыԥан ицәырҵуеит даҽа зҵаарак. Ус анакәха, сгәаанагарала, иаҭахызар ҟалап асистематә ԥсахрақәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, уаха ҳастудиа исасцәаны ишаҭаз Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, Жәлар Реизараҿы агәабзиарахьчареи аџьеи асоциалтә хьчареи рзы аилакы аиҳабы Аполлон Гәыргәлиа, агәабзиарахьчара аминистрра аҟны афармациа аҟәша аиҳабы Ахра Аџьба, Леон иорден занашьоу Надежда Ашәԥҳа. Сара ишиашоу ицо аефир абри ала ихсыркәшоит, аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.